حبايبي وحبايب الاسكوله في كل مكان، اهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده معانا two sounds جداد، the sound of letter O and the sound of letter P. The sound of letter O is Again, the sound of letter O is octopus, octopus, owl, owl, orange, orange. Again, the sound of letter O is owl, owl, octopus, octopus, orange, orange. ورجعنا لكم تاني معاكم شيت. وفي ساوند سامع حد بيقول بالصوت واطي على صوتكم شوية. excellent. even blue. round. stop. نحاول نخليه ما يرفعش ايده عشان تبقى الدايرة مقفولة. مرة. round. stop. round. stop. عارفة الأم الحروف السهلة إن هي كده تبقى زي السيركل بالظبط. round. stop. تاني sound معانا النهارده the sound of letter P. طب حد يقول لي ايه الفرق ما بين sound of letter B and the sound of letter P؟ B ball ب مفيش اي هوا بيطلع من بقي بطريقه شديده ب لكن لو قلت B for pen P for pen، حط ايدي قدام بقي لازم في هوا يطلع من بقي شديد شويه، احس بيه هنا لما احط ايدي قدام بقي احس. لكن لو قلت بي بول انا مش حاسه باي هوا هنا. لكن لما اقول بي بن لازم احس ان في هوا خارج من بقي بيضرب في ايدي. ده الفرق ما بين B for ball and P for pen. يبقى the sound of letter P is penguin, penguin, pen, pen, peach, peach. Again, the sound of letter P, penguin, penguin, pen, pen, peach, peach. So
Let me hear. ها. What is the sound of letter O? ها. O. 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 And what is the sound of letter P? ها. P. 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 Penguin. P. P. Peach. P. P. Pen. O. O. Owl. O. O. Orange. O. O. Octopus. طيب. What is the beginning sound? Pencil. Pencil. ها. P. P. طيب. What is the beginning sound? Owl. Owl. ها. O. O. What is the beginning sound? Peach. Peach. ها. P. P. What is the beginning sound? Penguin. Penguin. ها. P. P. Good job. What is the beginning sound? Orange. Orange. ها. O. O. Repeat after me again. The sound of letter O. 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 Orange. O. O. Orange. O. O. Octopus. O. O. Octopus. O. O. Owl. O. O. Owl. The sound of letter P. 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 Ban. P. P. Ban. P. P. Peach. P. P. Peach. P. P. Penguin. P. P. Penguin. رجعنا لكم تاني ومعانا حرف P. ها فاكرين the sound of letter P؟ ها P. شايفين؟ هو طالع من بقه زي حرف الورقة. Up, have a round. Up, have a round. Now, 1, 2. Another 1, 2. وبكده تكون حلقتنا خلصت النهارده. خدنا two sounds مهمين, the sound of letter O and the sound of letter P. sound of letter O ها فكروني O and the sound of letter P ها P P. تنسوش دوسوا على زرار سبسكرايب عشان اي فيديوز جديدة تنزل توصلكم. See you soon. Bye.